Npawg, ua li cas txhua txhua xyoo kuv yeej tsis pom koj tham hluas nkauj li, puas yog koj nyiam txiv neej na? Lam na, kuv nyiam poj niam ho, tiam sis mas kuv tseem tsis tau nrhiav tau tus uas zoo nkauj txaus phim kuv xwb os. Yog nrhiav tau mas kuv yeej tham lawm tiag, tiam sis koj ntsia kuv mas, kuv zoo nraug tag npaum li no na. Kuv xav yuav tus phim kuv es kuv thiaj muaj me tub me nyuam zoo nkauj zoo nraug ho. Li ntawd los. Kos Liab, seb tus ntxhais no koj puas nyiam os? Tus no yog kuv tus dab laug tus ntxhais, yog nyiam no kav tsij tham os. Muab rau kuv saib sob. Yog mas koj niam, kav tsij muab duab rau nws saib seb nws puas nyiam os. Nws zoo nkauj heev li lawm. Ua, koj qhuas zoo nkauj npaum ntawd ces kuv sim saib sob. Ua, nws yeej zoo nkauj thiab os, koj xav li cas na npawg? Tsis paub, kuv xav mas nws yeej zoo nkauj tsis tau txaus rau kuv na. Kuv nyiam tus uas ib nyuag zoo nkauj tshaj qhov no na, koj paub pom? Li ntawd mas